Hola, mi nombre es Andrea. Yo vine aquí con un gran dolor de espalda, de cadera. No aguantaba más, estaba desesperada por 2 meses. Y vine, entré aquí, me pareció todo el ambiente amigable, las personas siempre dispuestas a ayudar. Y me he estado tratando con el doctor A y realmente me siento mucho mejor. Mi espalda ya no tiene ese dolor tan grande y mis caderas están mucho mejor. Gracias a Advanced Family Wellness por todo esto. Estoy muy agradecida y me siento mejor.